Permisi, Pak. Ini kopita. Ribu tu millauna. Nalenneki. Napura wisseng memang makkeda engka tau mengka. Inung. Iya, iya. Aga pe parellu tolong? Makko, Pak. Masalah urane. Wisseng, wisseng, wisseng. Meloko maga ruyanna. Meloko uga makkoe. Tau meloko makkoe. Nah, iya aja na kapal makkoe. Atau meloko makkoe. Nah, iko meni pilih. Meloko maga ruyanna. Ah, meloka makkore. Ai, gampang mi. Jolo beta-beta ko. Sapuangi. Isu kula belamu sapuangi itu. Ada lah. Iya, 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 iya. Oh, ma, mate tonga ya, ye. Hai. Hai, tata kalau kursa doi. Apa? Apa mau cek bawang? Nu kini makkoro. Mana tetap berua malku anukku me. Masa je puro padakko makkeda kega mupoji. Neto ro nyarangnge mujallo, misseng mo ero nyarangnge ro. Nyarang birang. Nyarang birang ero. Itu ai ku mutaro. Marejjing apa tu gaga, Pak, dena nulle lisu tu. Makkunrai makkokkoe. Pakku bawang pale. Ipancantiki bawang, Pak, maka ku ita rai te. Ba? Iya mpake. Insya Allah sulami mpake tu macantik no. Isu no bolamu. Iya tu mpake. Manessa mo ye? Manessa, manessa itu. Ah, iya pale. Lisu si ko tu kode mabbalis ko. Apa nih? Assalamualaikum, Saliha. Hari ini aku mau kasih tahu kalian rangkaian perawatan kulit yang simple dan aman karena sudah tersertifikasi BPOM dari Ukti Skincare. Oke, langsung kasih tahu ya urutannya. Yang pertama, aku cuci muka dengan brightening facial wash. Yang kedua, gunakan spray moisturizer toner with lemon extract. Dan yang ketiga, aku gunakan daily day cream untuk pagi hari dan brightening night cream untuk malam hari. Simple banget kan? Nah, sekarang ini aku pakai day creamnya yang bermanfaat untuk membantu mencerahkan kulit, melembabkan, dan menghaluskan, juga menutrisi kulit wajah kita. Nah, sebelum memulai hari dan sebelum tidur juga jangan lupa untuk pakai Ukti Brightening Body Lotion with Niacinamide ini. Keep beauty with Ukti. Permisi. Ini tuh. Weh, iya jegi. Aga perlu mulamai? Meka rube suaraku.